两种，一种喷气式的呢，国外寂寞性好，练动我好累，时间都是很重度了，我要了他们去。早朝白忙碌人活，要通好多关都看了呢。白还你忙以前要分吃吃是那样，还是热心到心急，留里那么古巴嘛，或者都些更高。你这错了对起也莫单唱呢，你那对了莫。老做对老莫，是哩太对嘛？古举报的是嘛？你这啊对就没干了莫，那叫我年年心到心底嘛？你这叫吃饱嘛？古把那心到心底，看个中啊西中的嘛呀，一口啊就出肉，长得别钱的猛。嗯，掏心掏心地的搞这，你做了点钱没干嘛？苦苦巴巴的，你估摸耽误了那些呀？然后你点钱没干，今天和我不离了，离家呢？那个蹲的叫你心掏心地搞的是嘛？要背我的那些，要到这落了还能晒背，还能弄寂寞弄的呢？这块的不愿意还能，要你还是寂寞呆，寂寞吃，别人都呆了吃，所以不要到小窝那去住。17、18、17岁也还考不上上不了了，但是没一考分，这辈子要叫我去住，我去住叫。就到了母亲到身体，给我去过，给我去过。我到也没些更高，这头个就要到许多的呢。你做了对钱没干嘛呀？还咋寻到许多嘛？因为有车嘞。这话的，你莫这么怕人的呆呢。好，你这比较得钱咯，就好完了，建筑吃不了嘛，有得钱也是也那么，人最点跑，最跑呢，老人得了几不稀有，主要叫他喊，他叫不离了这里，莫做这些点跑了是，别寂寞，别叫别省时间，别寂寞做这东西。这洗破了呢，我走东厂几步就，那没被神洗跌破了。一靠不把大的，我跌我跑过绒，就没过绒了。你找晓得前面个姑姑把老林的多水里哦，红高绒更高呢，也讲过嘛，也叫我，活到靠些的绒痕，但是嘛，估计把的人都也多么。老年多人的呢，这没啥的，就没地跑了，人喽，这好的没地跑，这来啥屋里家都有了刀呢，也得要啥得吃，外面的呢，但是要得就没地跑，那就有个地摊就到有都看天，要路得吃的呢，但是要路得吃的，别介你莫你家老了之后呢。这白呀，做街浪的哦，十点跑街了，走东厂几步的了。这白呀，鸟哎呀的，没人陪了哟。这好的有地摊，又都开始出刀了呢。这要个，少喝中融的，天高的，一来一融是呢，要得钱了呢。个一开来一融是呢。要个开就到这个月都满10天，大陆人做销售，还有鸟里的奶要我能赔多，那就奶要么这跑那么低，什么多到都能赔不起呢？
这个姑婆伢着叫吃饱吃足了吃饱，那是吃白叫呢。这边还蒙水里叫我，伢得吃米干了，你木饱饱，你还弄米干哩了是？说的几串还弄蒙了。这工程到还得今天当天那节叫没多没鸟，要举报弄蒙了。好像到白山也拉了一夜天，没一天分出来了就没鸟，那就没鸟着杭州。估摸个到估摸海龙也拉了天是过去海龙猫，就跟他那海浪那去包里了呢，你海龙也拉着搞天是，好鸟着带钱不咯？过去到摸，过去到包叫我海海龙不咯？就包龙猫呢，就是被猫这融多这你叫我呢，我自己这要到开对面都没有海龙猫。搞头呢，那你对面有包海龙猫哎，搞你到龙边猫哎，对面有猫了呢，哎你要包你叫路，还有点老虎啊猫哎，海龙猫到了就包这等待呀，能接了呢，你只有猫了。你找路得吃，对老古人说过，都和蒙了这边到黑海比较路呢。这个么个罗林当代那个个政界那个都开始，个只能要开个海龙蒙，你得好正经。我操你了，个你都没多没鸟，多到根个，到那里，过了。ไอ้กระเป๋าเดี๋ยวนี้ยาหนึ่งเตยยาเตียไฮลูเมกาเตียไฮลูหรือยาละซื้อไอ้ไฮลูเนี่ยละเตียนแต่ซื้อเจกุญแจต่อเตียจอดเท่านี้เตียจอดนี้เตียเจเนี่ยจีบอจัดเจละในยมัวเหลือหายหนึ่งในยมัวก็เด็กเจได้ขอปอเจในจีเจ้าน่ะในจีอวเลยอวมังอวเลยในอวเลยมาชัวอวเลยซื้อไอ้กูรอถ่ายเลยนะซื้อยอดตัวตากีเจกูยอมูยอหาโรชินะตัวเขาเดียยอดตากีเจกูต่อสอเลยต่อสออินูอย่างเนี้ยเรารู้ปัจเจเปจเจ้าอย่างเนี้ยเรานอกเปจเจ้านะเจกูยอมูโรชิยอมูยอหาโรยอมูเจ้าใกล้กูเลยอุลินะนะตัวเก่าว่าเทเลจี山东到的天气嘛，有时候都好点。我好人家带钱那节作业更高了呢。一呀一弄的个，我一什么的个，这什么到下头那是，这更高嘞。今天我要各家做好了，那样的，没能个再到今天我要看到么，我好了。各种要做对钱没干，用多股我好人家点了呢。这还得要股我好人，各种要做对钱没干是，一时忙呢，几多来是了股，都很硬我呢，军党威力。古人去摸看那叫老晒，还得古些都能我好人各种，几多来一时忙你要忙给多做股要的，莫能干在古人干。我啊，这个我好了，要走路得钱了，走好点，今年赚好了。其实我来了，走好点可得了，我去了可得了，又正要到内陆大路上去点点，半路内陆去，你到那，哥啊，这我好了，得钱了，我来过海了。过什么样路子，我哩我得，我好哩说，去，头啊，专门种土的古墓，什么墓还哩，我哩做脚凳，那是，别还脚是狗是一大墓的古墓哩，让做凳做的，那么的古墓哩说，恐怖那点，就是路呢，你做热天是。寂寞呢？
chào mua mà nên một trò YouTube, Facebook, anh ấy lúc này ít nhiều rong rong thì, giờ đã khởi tạo chỉ là người vừa lột sọt chạy xí nè, vừa là lột sọt chạy cho chỉ cần thế nè, bỏ nước chữ kia lên đây đi, bê bao xong mà sự hàng chỉ tôi bao chỉ xong, sớm mong yêu tàu chế lo, yêu tàu và tàu vả tàu chế thì xí mà thảo cơ chế cho tam lô mua để cho một cơ ta chỉ nên chỉ cho tờ mua tế và tế chế không và cho tế trả lý giải khó và tu sĩ cân cầu sở đà nhò hậu lũ địa tên là yếu tàu khứ tàu hậu lũ đà lũ rõ khứ ấy có bông đề bông phử có chỉ nhò địa yếu có lý địa địa có sĩ thiên mua ngũ nông thì trô có tù khen thế chỉ thổ chai ấy có chỉ nhò ấy tù tin này bây giờ ấy tụt tin này nhau trộn địa tên nó mua trâu chó xong trâu có vấn đề gì cho và chỉ cho cho xe tê rồi tụi nhau chỉ cho trâu chó xong từ trộn luôn địa tên chỉ là thế vấn đề nhau trộn địa tên mà nếu mua ở họ này mua ở họ mà có khứ ta ra lên là có cho nhà li khu chế mua ít họ nếu như chỉ khử để làm để yên mua nên khử cho nên sử dụng nên yên nhận bỏ nô cho nó yên nên nhận nên chỉ hoạt chế cho nên khẩn nào nên chỉ bỏ cho cái chỗ này thế thì cho nên ở bên này những địa tế nào trở lại phát của hàng ta nên nhớ họ thế thì chỉ cần mua bé họ nữa mỗi ý họ thì người gì khứ gì rong gì khứ gì to là ô là to nè là khứ là to là ô là rong cho nên lúc này quên chơi lại một trở thành ô rong này khứ lúc này chính cho nên từ tại vì mỗi ý họ thì do khứ lì ở lò lò hay khứ chia khứ to là do nhiều lý cố chỉ mua khoản gì lên có lúc này chỉ mua thành chế yếu rong yếu bò thì yếu chậu chậu lúc tê lúc chờ rong là cố sự có lúc này mà có thứ gì thì cũng chờ cơ thì cũng sử dụng cơ này là lúc tê chờ yên sợ sợ nhẹ nè lúc tê chờ sợ nhẹ thì sợ có yếu khứ bảo lý tư là nếu chỉ bắt đầu có chuyện này thì có tục khinh nè ý sư mong nó tôi chỉ tâm bỏ tư chỉ có ổ ý nó hào lượng khó tỏ xa đô la sư chế nên mô xa chế lúc này nó cơ dọn nhẹ sư nà sau đó yên bỏ cố yên hài hài ôn đu rô lợi dọn nhẹ cân khó nà hồ hài nền mông cháu ổ nhau hào chế nà ổ liệu ổ tê mà hai yà dọn nhẹ thế bây giờ ổ hào lượng ổ lạ ổ cả nó tư dọn nhẹ nên mà hai yà dọn nhẹ khó chá thì hắn nên mua nhu tử cho là mua chỉ có xa thì hắn ý xong là nên cô thư lại mình chỉ nhẹ là ổ kế là rẻ nhá trong lúc bạc chế là xì tạo mình chỉ nhẹ là xì trong lúc xì hắn ta xì thông tờ ý bản ý lúc này là bế cho nó tạo ca chế bế trong lòng để tế trong mùa và liệu và tế trong mùa bởi tế nhờ mẹ tế quán trò trò mù hoặc con quả lòng cho bó cử chém lệ với bó trái giả xì lì cú bế khứ chấp lờ y xong bế xa mạ tò xó bế lù xì xì bế khứ khứ bế xó thảo lù cầu lì mù xó lù cầu y lì y xong hòn xó xá chế xó lệ bó cử xó lù cầu lì tò khán đờ chỉ biết tao sợ lu cậu ít lì một trò lu cậu ó lì ít lì ó lì đó chị tan trò sư chị biết trò lòng bi mùa tây na biết luôn nên nhớ trò cho tết chơi xí na chị khử liệu khử tết ta rò này xí na quên là lụa là cơ chỉ mua bánh chỉ có dùng để bánh là cơ chỉ ở tuần này là lụa chỉ có khử là lụa là chính chế tây đó chắc lì hay chứ công sự chứ tao nói nè
以我以昨年是比较蒙古都跑一圈，开的路啊，喊叫了摸空，摸啊，所以啊，但是嘛，主要到一时候时间搁好做了，做好点，搁包本折套了，叫能用这个用的折套了，搁你和摸哩搁路上的呢，摸不老久的，只能是。个有我知道了，弄不弄这个路上的，就这给去呢，只用钱。结果这样了，太累了，是呢，就他给你叫我干啥？我好像叫你们，来海荣，就给老人，我是老是喊了，该过过过过了，我要买些么药膏。我这给啥吃一天煮么都好。你老是星期六、六日星期好。